Oke, Assalamualaikum. Hari ini kita ada cerita sedikit. Cerita tentang pelajar dengan guru, dengan ibu bapa, dengan orang sekeliling. Kita dibanguni dengan satu cerita coretan dari seorang ibu merintih mengenangkan nasib anak. Bila didengarkan, anaknya lari dari sekolah. Jadi, bila ditanya lagi kenapa lari di sekolah, mereka diarahkan untuk pergi keluar. Lalu guru itu dalam keadaan yang kurang terkawal, tidak terkawal emosinya. Jadi dia pun telah mengatakan keluarlah. Disebabkan pelajar itu degil, tidak dengar cakap, mungkin mood tidak sesuai. Jadi mereka tidak mendengar apa yang dinasihatkan yang baik-baik. Yang dimarah yang didengar, dibahasa lembutkan tidak didengar. Setelah itu mereka membawa sebuah kereta tanpa berlesen. Seorang remaja yang berumur sekitar, dirahsiakanlah. Dan mereka ada 4 orang dalam kereta. Yang memberi tanda soal, dari mana dia dapat kunci kereta itu. Jadi dibawalah kereta itu sangat-sangat perlahan sampai dihubungi dan ditahan oleh pemandu lori. Pemandu lori menahan dan suruh memberhentikan kereta tersebut dan menghubungi orang rumah untuk mengambil keempat-empat pelajar. Kurang 10 minit mereka akan bawa ke balai. Oleh kerana ada pertimbangan boleh dileraikan, maka dia tunggulah sehingga sampai. Kendaraan satu kereta pergi mencari lokasi tersebut, dan lagi seorang individu ini membawa motor pergi ke perjalanan lokasi tersebut. Bila kita pergi lokasi tersebut, tiada sebarang orang. Apabila kita U-turn, kita ternampaklah kereta berparking dan kereta itu dikenali. Bila kita tengok sana, sementara tunggu guru yang mengambil itu, mereka dalam keadaan yang ketakutan dan pucat. 3 budak-budak, 1 remaja. Jadi yang 3 ini tidak tahu menahu dia akan ikut yang remaja itu. Bila ditengok remaja itu, matanya kuning seperti kurang tidur, dan mungkin ada perkara yang dia selindung, dan kita ada cam sesuatu lah, macam ada kurang normal di sana. Jadi kita pun nasihat perlahan sedikit. Kemudian datanglah guru tersebut dengan menegur, marah pada ketika itu. Lalu ada 2 orang yang menenangkan guru tersebut.
Jadi guru itu pun minta 2 orang untuk menasihatkan kepada keempat-empat budak itu. 1 remaja, 3 budak. Kami direct kepada solusi. Dan saya mengawal seorang remaja itu dan memberi dia ketenangan, bawa dia bincang. Dalam 4 kereta itu, 1 kereta itu mempunyai 4 orang. 3 orang ikut ustaz. 1 orang itu saya jaga, yang remaja itu yang membawa kereta tanpa ada lesen. Jadi saya pun membawa dia. Ada seseorang memberi minyak, dan saya juga menambahkan untuk minyak kereta. Saya tidak sedap hati membiarkan dia pergi perjalanan begitu lama, begitu slow, sangat membias. Apabila saya tidak sedap hati, saya pun merelakan hati dengan mengajak dia, wahai remaja yang handsome boy, saya bawa motor, kau bawa kereta. Kau follow saya di belakang, saya di depan, kau di belakang. Saya sambil menasihatkan dia, tegur dia, kalau mau simpang kiri, pakai signal kiri. Signal kiri 3-5 saat sebelum baru masuk lorong. Kalau mau masuk lorong kanan, lajakkan sedikit minyak, baru masuk simpang tengah-tengah. Laluan kiri 40, laluan tengah 60, laluan kanan kurang-kurangnya 70. Jadi kemampuan dia hanya bawa 30 dan 50 sahaja. Jadi saya pun berada di depan, membawa dia ke stesen minyak. Membawa ke stesen minyak, sambil mengisi minyak, saya tengok dia dalam keadaan yang bergetar, ketakutan, cemas. Jadi saya cuba untuk menenangkan dia. Lalu saya memberikan dia beberapa ringgit untuk dia beli minuman dan makanan. Saya pun parking di depan stesen minyak. Minyak alhamdulillah setengah bar. Dan saya merelakan lagi, saya tidak jamin dengan dia membawa sorang-sorang slow begitu pergi perjalanan yang sejauh 10 km plus minus 13 km petang-petang begini. Jadi saya pun menambah gerakan hati untuk pandu lagi. Saya berada di depan menggunakan motor dan dia menggunakan kereta. Jadi kami saling mengiring. Saya mengiring menggunakan bahasa isyarat. Ini bermaksud isyarat lajukan sedikit ataupun lebih rapat sedikit. Seperjalanan hampir sampai ke sana, saya baru perasan dia pun ikut-ikut juga begini. Dalam dia sewaktu memandu dia begini juga. Kemudian saya mengarahkan, ini tandanya laju sikit ataupun dekat sikit dengan motor. Saya merisaukan ketika dia memasuk simpang kiri ke tengah ke kanan. Dan saya cari jalan macam mana supaya perjalanan itu sampai ke destinasi. Alhamdulillah, dengan keadaan yang kereta tidak sangat laju, jam-jam office hour, jadi kereta agak perlahan, saya mula senang hati. Jadi masuk simpang, tidak perlu melajakkan kereta, tidak perlu melajukan, memang dalam keadaan kereta yang berdekat-dekat. Jadi setelah hampir sampai di sana, bila saya tanya dia, saya parking, tiada kereta. Mungkin kau mengantuk nih. Ya, ada mengantuk sikit katanya. Jadi saya pun bertanya dia, kau boleh bawa motor? Boleh katanya.
Lalu diringkaskan, saya membawa kereta auto dan dia membawa motor. Dan ada sedikit lucu di mana saya membawa, semua waktu dia bermotor dia pun begini lagi. Jadi pun saya terhibur, dia mudah terikut. Jadi setelah sampai sana ada bahagian locak, ada bahagian kocak, ada bahagian lumpur. Saya risau dia tidak melepasi lumpur tersebut. That's why saya suruh bawa motor. Dan saya menggunakan kereta, saya keterpaksaan melonjakkan sedikit untuk melimpasi lumpur tersebut. Jika tidak akan mati di sana. Jadi saya risau. Dan itu adalah pengalaman dia yang pertama sehingga jauh jalan. Dia diajar bawa kereta hanya di sana-sana, tapi kali ini dia lebih jauh daripada sekolah itu. Jadi saya pun membawa kereta sampai ke parking. Dalam masa saya parking itu, saya suruh dia parking di sebelah bahagian parking tempat main bola sepak, tempat main futsal. Dan tertinggal airnya, air yang diminum itu, dan sebuah makanan keropok, dan tinggal beberapa ringgit. Jadi saya pun matikan enjin, menaikkan tingkap, dan saya bertemu dengan dia. Dalam masa yang sama saya menegur, saya menasihati. Ada orang lain lagi yang meminta, belanja dulu pak, belanja dulu. Orang yang serba kekurangan. Jadi kita pun boleh mengawalnya, dan kita bagikan duit itu belanja untuk remaja itu, dan dia serahkan beberapa ringgit kepada yang meminta tadi. Dan ada lagi lebihan untuk dia simpan di poket untuk belanjanya yang akan datang. Jadi itu saya serahkan kunci dengan remaja itu, minta dia hantarkan kunci itu kepada gurunya. Dia dalam keadaan yang cakapnya sangat perlahan, matanya merah, bergegar. Nampak dia seakan ketakutan. Jadi saya punya pemikiran semakin tenang, sebab sudah sampai berada di sekolah itu. Untuk ibu bapa perlu menasihati jika berumur lebih daripada 7 tahun, dan rotanlah jika ingkar. Kepada guru, berhak untuk memarahi, berhak untuk menegur, berhak untuk menasihati, berhak untuk melembuti. Peranan guru sangat besar, kesabaran yang sangat kuat. Ada masanya kita boleh kawal, ada masanya kita tidak boleh kawal. Untuk anak-anak, dengan dunia teknologi sekarang yang punya teknologi seperti handphone, smartphone, gunakanlah bila perlu. Waktu belajar, waktu mengaji, waktu makan, waktu tidur, waktu menghafal, menyesuaikan diri. Jangan setiap kali sikit-sikit telefon. Kalau tidak telefon, makin degil, makin dibagi telefon baru dengar cakap. Ada waktunya kita boleh berikan dia kebebasan, sebab tanda rewards kerana mereka belajar berminggu-minggu.
boleh kita berikan kemanisan sedikit untuk bermain telefon. Sebolehnya kita kawal, tengok game apa yang dimain, sesuai apakah. Bila waktu marah, kita marah, pecahkan egonya kita sebab kita tidak tahu. Selepas marah, tunggu sekejap, baru kita tegur. Apa salahnya? Dia pun tidak tahu apa salah dia. Dia rasa betul. Selepas kita tegur apa silap dia, kita nasihat dia. Lepas kita nasihat, kita lembutkan dia, seperti memuji apa yang dia pernah bantu kita. Jadi marah, tegur, nasihat, melembuti ini yang perlu seiring, yang akan dibawa kemana-mana saja yang perlu kita tegur. Tidak kisah budak-budakkah, remajakah, dewasakah, matangkah, yang berumurkah, tidak kisah umur. Marah ada perlu waktunya marah. Tegur ada waktunya menegur. Nasihat ada waktunya nasihat. Melembuti ada waktunya melembuti. Tidak semua level itu perlu disatukan. Ada waktunya perlu dimarah saja. Ada waktunya perlu dilembutkan saja. Ada waktunya perlu dinasihatkan saja. Ada waktunya kita perlu tegur sahaja. Jadi konsepnya perlu ada beberapa poin penting. Marah, tegur, nasihat, melembuti. Marah itu memang waktunya kita marah. Kurang-kurangnya kita melepaskan marah, kurang sedikit. Kita dapat kawannya, baru kita tegur. Oh, ini salah dia. Lepas kita tegur, kita nasihat dia. Belajar apa yang aku buat tadi itu, apa yang perlu aku ubah. Amalkan setiap hari. Dapatkan pengajaran apa yang kita boleh dapat. Untuk orang sekeliling, tengok dari masa ke semasa. Jaga pemakanan. Bila kita jaga pemakanan, mood kita akan bagus. Bila kita dalam keadaan yang lapar, emosi mudah terganggu. Mudah emosi. Jadi sebelum berlaku emosi itu, percepatkanlah kenyang. Bila kita kenyang, emosi itu tipis. Jadi membuat keputusan, jangan keadaan yang lapar, jangan dalam keadaan yang sedih. Jangan membuat keputusan dalam keadaan mengantuk. Jangan membuat keputusan dalam keadaan yang kecewa. Membuat keputusan biarlah dalam keadaan yang benar-benar tenang. Bersoal jawab, pertanyakan apakah yang terbaik, apakah yang seharusnya. Bila dirancang, dia akan jadi smooth, teratur. Kalau mungkin untuk diri saya sendiri, saya tidak berapa boleh mengawal diri sendiri. Tapi kemungkinan saya boleh mengatur orang, boleh mengawal keadaan. Kalau mungkin saya ini jenis yang detail. Kalau saya terbiasa dengan detail, saya kena biasakan dengan
simple. Jadi untuk nasihat orang lain kepada orang yang jenis simple, cuba usahalah belajar untuk detail. Yang tidak pernah mesti pernahkan. Yang kadang-kadang cuba untuk selalu kerap. Yang selalu cuba kadang-kadangkan. Yang kadang-kadang cuba jarang-jarangkan. Jarang-jarang cubakan sekali-sekali. Yang sekali-sekali cuba tidak pernah. Dan tidak pernah cuba pernah. Maksudnya setiap kali yang tidak pernah, sekali-sekali, jarang-jarang, kadang-kadang, selalu kerap, kita kena belajar recycle semua tu. Cycling. Kitaran kehidupan. Yang janggal kena biasakan. Yang biasakan kena kadang-kadangkan. Seperti kita memandu manual. Kita mempunyai 5 gear dan 1 gear reverse. Setiap kali kita jalan, tidak semestinya kita akan terus gear 1. Kita akan pindah pergi gear 2 dan akan pindah pergi gear 3 dan pindah akan gear 4 dan akan pindah ke gear 5. Dan begitu juga semakin menurun ataupun gear free and neutral. Jadi kita bawalah ke fasa-fasa hidup itu seperti kita memandu. Ada waktunya kita perlu undur, ada perlunya kita pakai gear 1. Kenapa gear 1? Kenapa perlu gear 2? Bila bukit, gear apa yang sesuai kita pakai? Bila gear 5 diperlukan, begitulah. Kita bawalah kemana-mana itu keadaan agar kita dapat mengawal segalanya, seperti emosi, keputusan, kecewa, terkilan, sedih, dan banyak lagi. Jadi ini adalah urusan duniawi sahaja. Mana yang kita boleh ambil, kita ambil. Mana yang tidak boleh ambil, jangan terus buang. Kita tapis sehingga menjadi ubat. Pahit itu belum tentu bagus. Pahit itu belum tentu baik. Manis itu belum tentu pahit. Manis itu belum tentu bagus. Pahit dan manis dia ada kelebihan dan kekurangan. Seharian hidup, kalau kita bermula manis, kita akan akhirnya pahit. Kalau kita satu hari itu mula dengan pahit, kita diakhiri dengan manis. Kalau kita perasanlah setiap every single day. Kalau kita bermula bermasalah, kita akhir dengan tiada masalah. Contoh, kita bermula dengan pagi yang happy sahaja dan terlalu ketawa, terlalu hibur. Ada sampai fasanya kita tidak dapat sudah ketawa itu. Kita akan diakhiri dengan marah, kecewa, menangis, pergaduhan, pecangga. So batasnya kemanisan ini tidak boleh terus manis. Allah itu maha adil, lagi maha bijaksana, lagi maha terhebat. Apa-apapun kita terus bersangka baik, apapun berlaku setiap hari, sampai saya pegang ayat ini dan saya akan bawa kemana-mana. Jadi surah Al-Insyirah ayat 5 dan 6. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya dalam kesulitan ada kesenangan. Dan diulang lagi, sesungguhnya dalam kesulitan ada kebaikan. Dan saya pun menjadikan dia
slogan ataupun peribahasa, berpahit dahulu, bermanis kemudian. So itu sajalah coretan untuk hari ini. Semoga menjadi pengajaran, ikhtibar, motivasi diri untuk diri sendiri, kawan-kawan, jiran-jiran, adik-beradik, keluarga, dan orang sekeliling. Saya serba kekurangan, tidak tahu apa-apa, tapi ini Allah izinkan untuk saya menyampaikan sepatah dua kata untuk kita belajar bersama. Manusia memang tidak banyak kelebihan. Sedikit kelebihan, banyak kekurangan. Jadi kita harus terima kekurangan orang lain dan kelebihan orang lain. Untuk diri kita, kita lupakan keburukan orang lain, namun kita ingat kelebihan dia, kebaikan dia. Untuk diri kita, kita lupakan apa kebaikan kita dan kita ingat apa kekurangan kita. Kita sebagai manusia memang layak, berhak untuk bercakap tentang orang. Kita manusia memang suka judge, suka membuat keputusan, susah menganggapkan orang itu sesuatu titik. So kita memang tidak sempurna. Selebihnya saya minta maaf, minta ampun, terlebih terkurang. Hanya itulah kisah hari ini. Terima kasih. Okay, next.